Коллегабыт, ветераммыт Иннокентий Никитич Готовцев «Олоҕум суола» диэн кинигэтин бүгүн презентациялыыбыт. Кини кинигэ суруйар диэн бэҕэт билэр курдук мээнэ дьыала буолбатах. Бу манна киһи бэйэтин олоҕун туһунан, үлэтин туһунан суруйар да буоллаҕына, элбэх өйүн-санаатын түмэн, туох баар коллегаларын кыттыһыннаран, Бу бэйэтин эрэ олоҕор буолбакка, бу кини бэйэтин олоҕунан, үлэтинэн бу киинэ сфератыгар тугу туох туһалааҕы, туох вклады оҥорбутун киллэрэн туран бу маннык кинигэни таһаарар холобур. Биһи билэбит, холобур өйдүүбүт, Иван Спиридонович Жараевпыт холобур элбэх кинигэни таһаарбыта эмиэ. Киинэ историятыгар аналлаах туох баар кинофикация буоллун, кинематография буоллун, хайдах сайдан тахпытын туһунан эмиэ хас да кинигэни брошюралары оҥорбута. Ол традициябыт билигин бу халханан баран эрэр. Ол курдук Иннокентий Инкиенчиевичпит бу кинигэни бүгүн сүрэхтиир күнэ үүннэ диэххэ наада. Таһыныаххайын доҕоттор. Бу кинигэҕэ Иннокентий Никитич бэйэлэрин коллегаларын, бииргэ үлэлээбит дьонун, аймахтарын, табаарыстарын ахтыылара бааллар. Уонна уопсайынан бу кинигэ кини олоҕун эрэ туһунан буолбакка, бу кини үлэлээбит кэмнэргэр биһиги уопсайынан киинэ отрасльбыт хайдах үлэлээн-хамсаан кэлбитин туһунан билэргэ курдук бу 89 сыллардаахха биһиги дойдубутугар сүрдээх ыарахан күннэр үүммүттэрэ. Ол курдук биһи дойдубут СССР диэн ааттаах дойдубут суох буолбута. Онон киинэҕэ уонна уопсайынан араас отрасльга барытыгар кризис буолбута. Ол кэмҥэ дьэ бу саха киинэтэ сайдан, тэриллэн, үүнэн тахсыбыта. Мин бэйэм өттүбүттэн эттэххэ, Иннокентий Евгеньевичтэн биһиги 90 сыллардаахха урут холобур ити киноотрасль Министерство культурыттан алтата холбоно сылдьыбыта уонна алтата арахса сылдьыбыта. Ол курдук бүтэһигин бу 90 сыллардаахха биһиги Иннокентий Евгеньевичтин сөбүлэһэммит, холбоһоммут, бииргэ үлэлэһэммит эмиэ киинэ отраслын туспа тэриттэйбиппит. Ол курдук эмиэ биһиэхэ комитет кинематографии диэн да, бастаан комитет кинематографии диэн тэриллибитэ туспа уонна Иннокентий Ильич онно председателинэн анаммыта. Онон эмиэ киинэ туспа баран бэйэтэ отрасль буолан целевой хаччыны ылан сайдан киирэн барбыппыт. Онон холобур бу туспа маннык кинематография комитета тэриллибитэ бу биһиги Север фильм уонна Саха фильм тэриллиитигэр улахан көмө буолбута диэххэ наада. Тоҕо диэтэргин холобур бу маннык туспа биһиги отрасль баара правительство өттүттэн холобур көрөрө-истэрэ, көмөлөһөрө үрдүү түһэр. Онон холобур бу биһи кинофикация буолбакка иинэ кинопроизводствобут сайдан барыытыгар улахан туһанаҕыммыта. Бу онно холобур миэхэ дьэ бу ньуучалы хуруллубут, онон эһиэхэ ньуучалы информацияны ааҕан биэриэм. Иннокентий Никитич Готовцев заслуженный работник культуры Республики Саха-Якутия, награжден гражданской доблестью, член Союза кинематографистов России, почетный житель села Баягантай Усть-Алданского района, ветеран тыла и труда. Иннокентий Иннокентьевич Готовцев после окончания 1975 года техникума кинофикации в городе Советский начал трудовую деятельность в сфере кинематографии в Среднеколымске, а также Олекминске и в Якутске. В сложные времена 1991 году организовал Республиканский профсоюз работников кино и был председателем его до 1993 года. А с 1993 по 1997 год был генеральным директором Саха киновидеопроекта. Проката, то есть, извиняюсь. А с 1997 по 2002 год председателем комитета по кинематографии при правительстве Республики Саха-Якутия. В книге собраны воспоминания коллег, друзей, родственников, с кем он работал в годы своей трудовой деятельности, и вы узнаете много интересных фактов его жизненного пути. Дьэ ити, ити туһунан өссө даҕаны биһи билигин элбэх бары кэпсэтиэхпит, үксүгүт бу кинигэни аахпыта буолуо. Онон тылы биэриэххэйин бу кинигэ ааптарыгар Иннокентий Иннокентьевич Готовцевка баһаалыста. Махтал. Үтүө күнүнэн. Те бастаан манна кэлбит ветераннары билиһиннэриим. Онтон бэйэм дьоннорбун кимнээх баалларын билиһиннэриим этэ. Бу манна олороочуларга хаамай аксакалбыт Виссарион Андреевич Томскай. Бу биһи республикабыт Иван Спиридонович Жараевтыын республика киинэтин кинилэр бу дьэ атаҕа туруорбут дьон отон советскай кэмтэн ылаты хаамай дьэ киинэ хайдыбыт кэми үлэлээн бу Киинэни республика аһайыннаран чахчы да киинэ баар диэн республика аата ааттанар этэ онно биһиги ытыктыыр убаастыыр киһибит Иван Спиридонович Жараев халаяччы быһыытынан олорон Антон Виссарион Андреевич бу республика техническэй политикатын барытын тутан олорбут киһи. Биһиги манна технар үөрэхтээх дьоннор бары хаамай убайбыт, ытыктыыр киһибит буолар. Виссарион Андреевич туран көрдөр эрэ. Кыратык. Уонна манна кыдьаҕастаттан бу Айсен Дмитриевич дойду кинодраматург, критик да диэххэ бэйэтэ суруйааччы эмиэ биир республика биллэр биһиги Суорун Омоллоон быраата эбит. Ытыктыыр киһибит Айсен Дмитриевич туран көрдөр Айсен дойду биһиги бу хаамай сүбэһиппит, аксакалбыт. Хөп, молодец, олор. Олор, олор. Өссө бу Анна Степановна Потапова бу кинопрокат систематыгар бэрт ситиһиилээхтик үлэлээн оччолортон рекламаны, пропаганданы ыыппыт биир эмиэ тумус туттар киһибит. Анна Степановна билигин да энергичнэйдик үлэлии-хамныы сылдьарыттан үөрэбит. Аха. Екатерина Никитична Салашина. Бу дьэ кинопрокакка Москва тиийэр километры барбыта буолар. Ааһа элбэх лиэнтэнэр ирбит буолуохтаах. Дьэ бу абырахтаабыт, хайаабыт, көннөрбүт буолуохтаах. Онон бу биир эмиэ биһи тумус туттар кибит. Ол кытыыга олорор Дарья Григорьевна Бравина, Брагина. Бу биһиги республикабытыгар Санкт-Петербургда киини телевидение институтун директорынан, филиалын директорынан уонча сылы быһа туруулаһан үлэлээн, бэт улахан эрэйдэри моһойдору ааһан, син биир ситиһиилээхтик үлэлээн, киинэ эйгэтигэр элбэх специалист үрдүк үөрэхтээн, НБК көрдөрөр компания специалистарын иккис үөрэхтэрин баар оҥорбут эмиэ биир тумус туттар киһибит. Профессор Дарья Григорьевна. Бэтэрээннэр сэбиэттэрин хотуна Полина Николаевна Лепчикова, киинэ бэтэрээннэрэ. Это бу Алексей Семенович Романовы билэҕит биһи самый дьэ бастакы кинорежиссербут, Союз кинематографиста председателя, билигин наһаа үчүгэйдик бу ситиһиилээхтик үлэлии сылдьарыттан элбэх киинэ оҥорон таһаара турарыттан үөрэбит уонна өссө даҕаны киниттэн кэтэһэбит. Арманов Алексей Семенович. Кини уҥа илиитэ Тамара Дмитриевна Осипова. Дьэ уонна биир улахан гран-при хаһаайына бу хаама дьэ биир республика киэҥник биллибит, киэн туттар киһибит Эдуард Алексеевич Новиков. Маннык туохха мээнэ киһи тиксибэт. Да, Хэвескэй кэмҥэ оттон киинэ төннүппэр уонна Хэвескэйгэ үөрэммит бу биир ытыктыыр табаарыстарым, эдэр сааһым табаарыстара Ефросиния Иннокентьевна Долгуйаммын Васильева. Бу киинэ киинэ төннүппэр иккиэн конкуреннаһан мин специалист по ТВ буоттум. Епресина Никитьевна оччоттон бизнеске чугас быһыла олиһин хаһайыстыбанна вопроһу дьаһайааччы бэт ситиһиилээхтик үлэлээбитэ материально хаачыстыбанный это вот Уонна дьэ Надежда Романовна талаан умнуталаары гыммыппын. Бүлүү киносетин дириэктэринэн эмиэ бэрт ситиһиилээхтик үлэлээбитэ. Билигин даҕаны үлэлии-хамныы сылдьар. Энергичнэй. Бүлүүгэ эмиэ киэн туттар киһилэрэ. Мария Дмитриевна да? Гаврильевна училищеҕа киномеханиктары бэлэмниир училищеҕа эмиэ бэрт ситиилээхтик үлэлээбитэ. Лыккын Хаамай дьэ биһиги бу икки хака өһөстөрө үрдүгэр кэмитэр бүппүт Санкт-Петербургда киинэ телевидение Александр Степанович, эксперт криминалист, ветеран МВД. Операторым оттон бу улахан эмиэ гран-при ылыытыгар тиэрдибит тиэрдиспит киһинэн бу Семен Ермолаев буолар кинодраматург, суруйааччы, талаан, төгүрүччү талааннаах киэн туттар киһибит. Так, дальше баран иһэбит. Аны ол дьэ кэнники олороллор эдьиийдэрим кыра ааспыттан миигин ииппит сайылыкка үөскэппит эдьиийдэрим олороллор. Мария Ивановна уонна Ирина Ивановна. Мария Ивановна СВПУ СВПУга үлэлиир ветеран эмиэ туохтааны элбэх туох диэннэри билигин тасчиэн да Ким Ирина Ивановна оҕолору уһуйбут киһи эмиэ кырдьар сааһыгар дылы ытык кыдьаҕастар буола олороллор. Ол Егорова Парасковья диэн олорор, онон кыра кылаастарга бииргэ үөрэнэ сылдьыбыппыт. Тааттаҕа манна үлэлии барарбар көтөрбөр үс соккуой иэстээхпин дуу, биэрбитим дуу диэн баччааҥы билигин ыйытаары сылдьабын. Эптиэ. Онтон ол аттыгар Егоров Егор Тимофеевич диэн дьэ одноклассникым. Эн мин дэһэн Чурапчыттан төрүттээх улахан эдьиийдэрдээх Клара Тимофеевна, Львов Тимофеевна Егоровтар диэн уонна Тимофей Тимофеевич диэн эмиэ биир республика геологиятын баһылаабыт киһи. Аттыгар дьэ бииргэ төрөөбүт быраатым Прокопий Гаврильевич Завласкай дальнобойщик улахан суоппар дьэ суоппар массыынаны быраас ханнык да быраастар ордук билэрэ буолла ханнык туга тыаһаабытын сразу истэн кулгааҕынан истэн баһара буолуохтаах так антон де дальше баран иһэбит Ити биир балет, театр оперы балет уола Чурапчыга бэрэстэбиитэл быһыытынан кэлэн олорор народнай артист, улахан биллэр киһи ааккын эт баһаалыста. Дьэ уонна бэйэм олоҕум аргыһа бу кинигэ тахсыытыгар саамай көмөлөһөр сүбэһитим Саргылаана Ксенофонтовна Левина уонна бэйэм уолаттарым Эдуард уонна Айсен Готовцевтар бэйэм туйахпын хатаран киинэ эйгэтигэр атын көрүҥүнэн үлэлии сылдьаллар. Оннук диэн. Уонна Тандаттан балтыбыт Екатерина Бестинова диэн буолла. Аттыгар олорор Ангелина, вот саха сирэ хаһыат бу манна биһи ветераннарбытын уонна хорох ветераннар мунан маан төттөрү бардыбыт игин дьэсилэр баалла. Автобус бүгүн дөлбү суоллар хабытылаан хабыллаан хаалбыттар игин эбит дии. Дэтинник этэн тураммын аны бу Кинигэ оттон хамсык ыарыыта буолан онон кинигэ таҕыста диэн эмиэ көмөлөстө диэн куһаҕан да үчүгэйдээх дииллэр батта. Онон бу кинигэ күрээн таҕыста. Манна буоллаҕа мин бу улахан убайбыт, аксакаалбыт Иван Спиридонович Шараев из истории кинематографии диэн заметки диэн кинигэтэ баар. Үлэлээбит кэмнэрин барытын хронологиялаан үчүгэй бааты түмэн киинэ специалистарыгар инники да дьоннорго архыып курдук симэн оҥорбутун көрөммүн ол кэннинээҕи мин бэйэм үлэлээбит кэмнэрим туһунан суох ону Үгүс элбэх кинематографистар билбэттэр диэн чэ сыаллаах уруктаан бэйэм бу кинигэни оҕолорум, сиэннэрим көрдүнэр диэммин дьэ маннык кинигэ тахсан кэллэ. Ол иһин олохпутта хаҕалаах уруйдум уонна бу көннөрү оҕо сылдьан онтон бу хайдах киинэҕэ уһуйуллан барбыппын киинэттэн саҕыллан дальше оннук баран үөрэхтэнэн хайаан онтон үлэһит буолан халайааччы буолан кэлбитим туһунан оттон ол гынан манна хас биирдии алтыспыт дьоннорбун кыалларынан кыратык характеристикалаан хуруйан Кинилэр туох оруоллаахтарый диэн бу манна киинэҕэ тэрилтэттэн тэрилтэҕэ хайдах тэрилтэ тэрийбиппитин тоҕуон сылларга үлэлииргэ сүрдээх ыарахан кэмнэр биир өттүнэн уларыы-тэлэри ыһыллыы-тоҕуллуу ол да буоллар тоҕуон сыллар үлэлииргэ саҥа идиэйэлэри олоххо киллэрэргэ сүрдээх интэриэһинэй кэмнэр этэ. Онон биһиги бу дакаастааммыт манна уонна тэрилтэ тэриллиитигэр тэрилтэ мээнэ тэриллибэт. Сүрүн оруолу биһиги бу киинэлэр бары түмүллэн, наадалаах кэмҥэ түмүллэн, сүбэлэһэн, коллективнай үлэбит түмүгэр итинник буолар. Ол курдук дьэ киинэ профсоюзтара ити киновидеопрокат, холобура Видео диэн үөскээбитин кэннэ бу хайтахтаах курдук ыһыллыы тахсыбытай сыаналаах баай аппаратуралары сорох ирдэргэ ылан проводтарын кабелларын сыаналаах кабелларын тоҕута хаайан таһырдьа барҕаттаабыт кэмнэрэ онтон бу тыа сирдэригэр эдэр ыччаттар видеодвойка диэн дьэ күөрэйбитин ону сүгэ сылдьаннар ханна көстөрүн кыалларынан кулууптарга, хонтуораларга да бу көрөөччүнү мунньаннар киин видео тарҕатыыта барбыта. Ол кэмнэргэ аҕыс сыллардаахха маннайгы бу Советскай Союзка аһаҕас порнографическай киинэ баар буола түспүтэ «Маленькая Вера» диэн режиссер Василий Пичуль диэн киһи оҥорбут киинэтэ. Манна көрөн баран дьэ ол кэмнэргэ сүрдээх элбэх кэпсэтии тахсыбыта. Сорохтор бу киинэттэн соһуйбуттара. Сэбиэскэйдии иитиллибит дьоҥҥо эмискэ көрөргө сүрдээх хартыына этэ. Ол маленькая Вераны хаһан да көрбөтөх дьоннор онно аһаҕас сыаналар көстөн барбыттарыгар. Дьэ ол курдук салгыы оннукка майгынныы киинэлэр Петр Тодоровскай киинэтэ ким диэн тахсыбыта интердевочка диэн валютнай проституткалар деген тустарына онтон авария до спинта диэн киинэлэригин тинник халгыы баран истэхтэрэ дии онтон кулууптарга ол видеолаах дьоннор дьэ эр дьоҥҥо туспа киинэ дьахталларга, кыргыттарга туспа киинэ. Оттон видеоларын көрдөрөллөр аҥардас эр дьоно суох көрөллөр, аҥардас эр дьоннор эрэ көрөллөр. Ол араас ужастар, эротикалар, чэ оннук маннык киинэлэр. Дьэ ол кэмҥэ биһиги кинотеатрдарбыт сабыллан мөлтөөн барбыттара. Советскай кэмҥэ сылга биир киһи 18 аҥаар төгүл киинэ сылдьар буоллаҕына Бу кэнниттэн нуль эрэ киһи сылдьар нуль эрэ сылдьар буолан хаалбыт. Ол аата кинотеатрдарбытыгар, кулууптарбытыгар үстүү иккилии киһи мустар кэмнэрэ этэ. Оннук ыарахан кэмнэргэ дьэ бу киинэни хайдах тилиннэрэбит диэн кинотеатрдарбыт буоллаҕына Лена кинотеатр үөһэттэ түүҥҥү кулууп этэ аатырар Түүҥҥү кулууп охсубута эҥин суох ааспат, аллараа буллар миэбэлинэй миэбэл маҕаһыына. Центральный эмиэ биир оннукка кубулуйан испитэ, онтон дэтиҥҥэ элбэх кэпсэтиилэр түмүктэригэр оччолорго мэр Михайчугу кытта сөбүлээн баттаһыы кэнниттэн ити кинотеатрдар тыыннаах хаалбыттара. Ол туһунан суруллар уонна бу филиалы хайтах аспыппытыгар Михаил Ефимович биһи бастакы президеммит Биир кэмҥэ ыҥыран кэпсэтэ сырыттарай режиссердарбыт иһин хастарый диэн творческай үлэһиттэр хастарый диэн бэйэм да кыбыстаһан аатым арай аҕыйах баа киһи буолан тахсар бу онтон дьэ кадрдары бэлэмнээһиҥҥэ улахан болҕомтото ууруохха диэн ол түмүгүнэн дьэ бу элбэх оҕону үөрэххэ ыытааһын илии баттаспыппыт бу кадрдары бэлэмниир департамент Высшай үөрэхтээһин наука департамена. Матвей Васильевич Мучин уонна Роман Романович Ноговицын телевидение директора Ноев уонна биһиги бу комитет баттаспыппыт. Ол түмүгэр ити филиал аһыллыбыта Санкт-Петербурга киинэ телевидение. Оттон бу Алексей Романов Союз иһинэн режиссерскай курстарга эмиэ дьоннор ыыталаан. Чэ ол киинэ туох киинэ историята наһаа уһун, онон бу кинигэ Сыала-соруга диэн бу элбэх киһини хабан үйэтитэр сыаллаах-соруктаах кинигэ буолан таҕыста диэн этэбин. Онон элбэх үгүһү эппэккэбин. Бириэмэбит наһаа кылгас хойутаах ылаатыбыт, онон манан түмүктүүбүн. Боппуруос игин баар буолла эппиэттиэм. Кимиэхэ эмэ вопрос бар да? Чоно бу кинигэ туһунан бэйэлэрин мнениеларын, бэйэлэрин санааларын этэллэригэр көрдөһүөххэйин. Бастатан туран, ветераннарбыт советын председателэ Полина Николаевна Липчикова, пожалуйста. Это можно, Антон. Манна олор кэлэн олорон хаҥар. Переносной аҕаллылар. Ол перенос микрофон бар. Ити кэллэ. Үтүө күнүнэн бүгүн бу инне тахабын да. Бүгүн дьоро күн. Бастатан туран Иннокентий Иннокентьевич бу кинигэтэ сүрэхтэммитинэн ититик истиҥник бэтэрээннэр ааттарыттан эҕэрдэлиибин. Уонна оттон Иннокентий Иннокентьевич туох баар олоҕо, кини үлэтэ-хамнаһа барыта бу киинэ эйгэтигэр анаммыта. Кини буоллаҕына билигин биһи киинэ бэтэрээннэрбитигэр састаабыгар киирэн, биһи сэбиэппитигэр үлэлэһэр. Уонна ити кинигэттэн көрдөххө, биографиятын көрдөххө, кини советскай куораттан саҕалаан киинэ үөрэҕэр баран үөрэнэн, киинэни өрө тутан, бу кэнники суола-ииһэ, олоҕо барыта киинэҕэ анаммыт. Седьмой училищеҕа маастарынан үлэлиир, киноремпромкомбинакка инженердыыр. Онтон кэнники салайааччы буолан баран улахан ыарахан кэмҥэ кырдьык тоҕуһуонус сылларга билигин этэн аһарда. Онно кинотеатрдар сабыллан, киинэҕэ сылдьыһуох буолан испитэ, видео киинэлэр баар буолбуттара. Ол хаҕана биир киһи миигиттэн ыйытан турардаах. Бу киинэни суох буолар дуо оччоҕуна? Наар бу видео үйэтэ, телевидение үйэтэ кэллэ дуо диэн. Эс тоҕо суох буолуой оттон билигин спад барыта ыһыллыы-тоҕулуу кэмэ. Ол кэнниттэн отто эмиэ өрө тахсыахпыт буоллаа дии диэн эппиттээхпин. Ону кэнники ол киһим ханаппыта. Кырдьык бу билигин көрдөххө киинэбит үөһэ таххан, өссө да улахан чыпчааллар ылан, аны кинопроизводство республикаҕа сайынна. Онно эмиэ сэмэй кылаатын Иннокентий Иннокентьевич килэрэн нэһилиэктэринэн сылдьан киинэ устан, эмиэ үчүгэй баҕайы үлэлэри оҥорон, туох даҕаны билиҥҥэ дылы бэтэрээн да буоллар, киинэ бэтэрээнэ буоллар айа-тута сылдьар. Ону көрөн биһи киинэ бэтэрээннэрэ үөрэбит уонна бүгүн бу убаастабыллаах Иннокентий Иннокентьевич өрөгөйдөөх күҥҥүнэн кинигэни сүрэхтэнии кинигэн сүрэхтэниитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кырдал сир эниэтигэр үүммүт чиргил тиит курдук бөҕө туруктаах чэгиэн чэбдик доруобай буоларгар, саха алааһын анаарыйар киэнин курдук дэлэгэй санаалаах, ахсаабат дьулуурдаах, сааскы ыраас халлаан курдук саймаархай ыраны, өркөн өйү, уйгу-быйаҥ олоҕу, кыһыҥҥы тымныы хаайбатын, сааскы дьыбар хаарыйбатын, сайыҥҥы куйаас амньарыппатын, күһүҥҥү сиппиэр салгыппатын. Үчүгэй эрэ эҥэрдэстин, ыралламмытын ыпсыстын, баҕарбытын барҕардын, уһансыбытын уруйданнын, анаарбытын айхалланнын, санаабытын саргыланнын. Үүнүү-сайдыы аартыга арылла турдун эйиэхэ диэн бүгүҥҥү дьоро күҥҥэ алҕаатахпыт буоллун. Уонна бу кини дьиэ кэргэнигэр махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Бу кинигэ таххарыгар төһүү күүс буолбуккутунан. Уонна оттон өссө биир эппэтэхпин Иннокентий Иннокентьевич улахан үлэтигэр ситиһиилэрэ уонна оттон туга диэн этиэхпин баҕарым бу Санкт-Петербурдааҕы филиалы аһан үлэлии олорон ол уонча сыл 10 сыл устата филиал үлэлээн элбэх саха оҕотугар соҕуруу барбакка манна идэ ыларга диплом ыларга көмөлөспүтэ ол эмиэ улахан кини бу үлэтин түмүгэ дии саныыбын. Инньэ диэн тураммыт оттон Иннокентий Иннокентьевич кинигэтэ оҕолоругар, киинэ үлэһиттэригэр, коллегаларыгар ааҕылла турдун уонна нэһилиэктэргэ тарҕанара буоллар диэн бэйэбит санаабытын этэбит. Махтал. Дьэ уонна тылы биэриэххэйин биир саамай кырдьаҕас аксакаалбытыгар Саха сирин кинофикациятын, прокатын сайдарыгар, үлэлииригэр элбэх сылларын уонна олоҕун биэрбит киһибитигэр Виссарион Андреевичка. Дьэ бу аҕыйах хонугунан Улуу Кыайыы бырааһынньыга кэлэн иһэринэн эһигини ол бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Маҥнайгытынан туонна үчүгэй доруобуйаны, уһун үйэлээх, үчүгэй үлэлээх буоларгытыгар баҕарабын. Бүгүн бу Иннокентий Иннокентьевич бэйэтин туһунан кинигэ суруйбутугар малааһыныгар ыҥырбытынан бу үөрэн тураммын махталбын этэбин. Уонна мин бэйэм бу киинэ систиэмэтигэр 1964 сыллаахтан бу куоракка кэлиэхпиттэн үлэлээтим. Онно бу мин улахан дьоллоох киһиннэн бииринэн ааҕынабын. Ол тоҕо диэн буолуон сөбүй? Ону буоллаҕына мин дьолбор оччотооҕу отучча сылларга, 1930 сылларга Саха сиригэр киинэни сайыннарыыга маҥнай хаҕалаабыт үлэлээбит дьоннору кытта көрсүһэн, билсиһэн, кинилэри тылларын-өстөрүн истэн, барыларын билэн атаартаабыт киһибин. Ол курдук Никонов Владимир Александрович пионер маҥнайгы пионерскай организация тэрийбит киһи Саха сиригэр онтон 30 сыллаахха Ленинградка ыытаннар Ленинградка специальнай курса баран киномеханиктары бэлэмниир кыахтаах үөрэхтээх киһи буолан кэлэн манна Саха сиригэр аан маҥнай киномеханиктарын курстарын аһан онно үөрэтэн бу киинэни хахайрия сайыннарыа барбыт. Ону кытта кини кытта тэҥҥэ үлэлээбит киһи 30 сылларга Татарина Владимир Александровичтыын эмиэ Центральный кинотеатр инженердэн сэрии участнига киһи Онон ол кэннэ сэриигэ сылдьан кэлбит сэрии иннигэр механикынан үлэлээн бараннар, сэриигэ баран бараннар, сэрииттэн кэлэн маан өссө салҕаан кини механиканан үлэлээбит дьоннору кытта бииргэ үлэлээбитим. Онно холобур заливын Алдаҥҥа үлэлээбитэ. Манна Дьокуускайга холобур Берлиҥҥэ тиийэн Берлини ылбыгылытсыбыт Семен Семенович Санников диэн онон холобур барыларын аахтахха элбэх сэрии участниктара биһиэхэ үлэлээбиттэрэ. Өлүөхтэригэр дылы. Семен Иванович Кондратьев диэн Өлүөхүмэттэн төрүттээх маҥнай кини механиктаан баран эмиэ сэриигэ баран сылдьан баран сэрииттэн кэлэн баран манна бу Дьокуускайга кини механиктаан кэнники бу Лена кинотеатрга олох сааһырыар дылы үлэлээбитэ. Оннук ити аахтахха биһиги кини механиктарбыт Саха сиригэр туох да элбэх туохтары үтүөнү, өҥөнү дьон сайдарыгар, үөрэнэригэр көмөлөспүт дьоннор биһигини механиктарбыт. Бүгүн бу манна холор миигиттэн саҕалаатахха хас да поколение киинэ үлэһиттэрэ кэлэн олороллор. Онон ити Биһиэхэ бу саастаах дьоннорго мин сэрии оҕото буоламмын, сэрии сылларын хаамай кыһалҕатыгар сылдьыбыт буоламмын, бу Кыайыы бырааһынньыгын саамай улахан бырааһынньыгынан ааҕабын уонна ахтыы саныы сылдьар киһибин. Онон ити бүгүн кинигэни аахпатах киһи буоламмын, кинигэ туһунан элбэҕи этэр кыаҕым суох. Оттон бу кинигэни суруйбут киһи биһиэхэ киинэ үлэһиттэрэ бэйэлэрин тустарынан суруйбуттар мин өйбөр улахан суох курдук. Онон бу ортоку соҕус поколениелартан ылан холобур Иннокентий Иннокентьевич бэйэтин туһунан суруйбут кинигэтин дьиэҕэ-уокка олорон аахтахпына, оччоҕуна сыаналыахпын сөп. Ол гынан баран Иннокентий Иннокентьевиһи бэйэтэ киинэҕэ хайдах саҕалаан үлэлээбитин Мин итон син билэбин үчүгэйдик диэххэ сөп. Үөрэххэ мин бэйэм периодпар Сэбиэскэй кинотехника ыытан онно үөрэнэн кэлэн оройуоннарга үлэлээн Өлөнүөккэ, Орто Халымаҕа үлэлээн, онтон манна дьэ Дьокуускайга кэлэн олохсуйан үлэлээн ити сайдан тоҕуон сылларга киинэбит сабыллар хаччы үп суох буолан биһиги киинэбит урут тоҕуһан сылларга Союз ыһыллар дылы барыта Москваттан Российскай Федерацияттан хаччыламмыт онон хаччыланан Саха сиригэр биһи бас бэриммэт этибит олорор эрэ буоламмыт территориябыт Саха сирэ буолан киинэ үлэһиттэрэ онон туохха Саха сиригин эрэ правительствотыгар бас бэринэр этибит. Үбү хаччытын аппаратура оборудование барытын Россияттан ылар этибит. Ону төһө кыахпытынан, төһө көмүскүүрбүтүнэн ол хаччыны ылар этибит уонна оборудованиены. Онон барыта постоянно Москваны кытта связьтаах. Онон тоҕуон сылларга ыһыллыы кэнниттэн бу киинэни барытын республикаҕа биэрэбит диэннэр республика эмиэ үбэ хаччыта суох буолан бу айгырааһын тахсыбыта. Онно барыта даҕаны норуот хаһаайыстыбатынай тэрилтэлэрэ бары айгыраан олорор бириэмэлэрэ ол гынан баран биһи киинэмеханиктарбыт, киинэһит үлэһиттэрэ бэриниилээх буоланнар бу киинэбитин син биир төһө даҕаны ыарахан балаһынньатын иһин тутан хааллыбыт диэххэ санаата хаһырыгар. Инньэ гынан бу кэнники киинэ сайдыыта бу кырдьаҕас киинэ үлэһиттэрэ түмүктэрэ бу киинэ түһэриитин, киинэни барытын оҥоһуутун оҥорон таһаарыылара барыта бу биһиги кырдьаҕас поколениелар төрүттээбит үлэлэриттэн саҕаламмыта диэн саныахха наада. Онон бу биһиги оҕолорбут аан дойдуга биллэр гына Саха сирин аатыртылар, элбэх киинэни оҥороннор. Ону да бу син биир националистар, фашистар бу иһин биир биһигэ олохпутугар үтүөнү оҥорбот буолбуттарыттан саҕаламмыт ити операцияттан, ити хара туохтартан Ол оҕолор өссө аан дойду өссө биллиэхтэрэ, кыратык атахтанна быһыылаах. Ол да буоллар Россия иһигэр биһиги киинэбит син биир биллиэҕэ-көстүөҕэ диэн эрэнэ наада, ону оҥорор билигин ыччаттар элбэхтэр. Онон бу. Иннокентий Иннокентьевич бу кинигэтин дьонугар-сэргэтигэр тарҕаппытынан холорур махтанабыт уонна Иннокентий Иннокентьевич өссө үчүгэйдик уһуннук олорон араас туохтары оҥортун диэн киниэхэ баҕарыахайыҥ үчүгэй доруобуйаны оҕолоругар, дьиэ кэргэттэригэр барыта үчүгэй буоллун диэн. Так, билигин тылы биэриэххин биир саамай активнай киһибитигэр олорон туран биэрбэт киһиэхэ туох эрэ дьоҥҥо үчүгэйи уонна киинэ да өттүгэр тугу эрэ туһалаабыт киһи диэн бүгүҥҥү дылы үлэлии-хамныы сылдьар киһибитигэр Анна Степановна тылы биэриэххэйин. Баҕаста Анна Степановна. Ну что, добрый день, товарищи. Я говорю на чисто русском языке, потому что я не саха. Вот презентация фильма была 100, как? 100 лет мечты Никита Ржакова. Я к нему подошла и говорю, поздравляю тебя с премьерой, хороший фильм. Но мне было смотреть больно. Он говорит, что? Я говорю, ничего, скажи, почему? Он говорит, почему? А потому что, видишь, ты в кино, говорит, написал, говорю, показал, снял, Иркутская область, там, Бодайбо, там вот это все. А я говорю, Бодайбинка, ты меня бросил там. И я здесь, говорю, все, сейчас вот выросла в детском доме, без рода, без племени. Я до сих пор здесь живу, я ни одного не нашла своих родственников, ни по материнской линии, ни по отцовской линии. Поэтому вы меня, пожалуйста, простите. Я просто говорю, конечно, на бытовом уровне, на якутском языке. Кэль, бар, оннук, маннык. Ну, все. А чисто так вот. Поэтому я, когда выступаю, я не могу, я себе не могу позволить такого. Говорить на неправильном, корявом якутском языке. Я преподаватель русского языка и литературы. Так что простите меня, пожалуйста. Ну что, я проработала в кино тоже 69 -го года. Самый первый человек, который меня пригласил и который всегда сидит в моем сердце, в моей памяти, это Иван Спиридонович Жраев. Когда я еще была студенткой, он пригласил меня редактором газеты на экранах Якутии. Тогда была газета. Ну, конечно, я согласилась. И как-то вот мы находили общий язык, и Виссарион Андреевич, и Иван Спиридонович. Потом дальше пошел процесс. Потом во времена Советского Союза, вы все знаете прекрасно, была идеология, была система, воспитательный процесс шел. И вот это все мы делали. И вот когда вот с возрастом, как говорится, в 90-е годы все у нас ушло, воспитательного процесса не стало, школы только занимаются знаниями, учебой. И, конечно, по всей стране, я считаю, и до сегодняшнего дня прошел вот такой вот коллапс. На сегодня у нас детей, сирот при больших, при своих живых родителях в 2 раза больше, чем во время войны, чем после войны. Я вот выросла в детском доме. Столько сирот не было. А сейчас столько много сирот при живых родителях. Почему? А потому что родители, мы потеряли 2 поколения молодых людей. Я говорю это на любом уровне, говорю. 2 поколения. 90-е годы, которые недополучили, которым было 10, там, 12 лет. Потом они родили своих детей, а те вообще ничего не получили. И вот и получается коллапс в воспитательном процессе. Поэтому кино, я считаю всегда, кино — это синтетический вид искусства, который влияет на психику, на самообразование, там, на понимание, на аналитику, вот это все. И вот этот вот процесс, синтетический вид, мы, конечно, потеряли. Потеряли, когда вот начался развал кино, там вот это все. Хоть как старались, были детские кинотеатры у нас по всей республике, 14 штук, что ли, у нас было по всей республике. Все, и в городе Якутске был один детский специализированный кинотеатр, где одно время работал я тоже директором этого детского кинотеатра, лет 7. Но это было, конечно, нечто. Вот сейчас это вспоминаешь, и знаете, вот мне действительно больно. Больно от того, что вот действительно вот такой системы нету. В школы ходили прямо с горнами, 14 киноклубов было, кинолекториев было, и дети получали свое то, что им нужно было. Каждый с учетом своего возраста. И, конечно, это был очень большой вклад. Вот это все кино, как никогда, конечно, приносило свои плоды. Ну, а сейчас что сделаем-то? Вот сейчас только начинаем бороться, что надо на телевидении, надо цензуру убрать, там вот это все надо убрать, лишние вот эти IT-технологии, там телевизор, и вот эти телефоны все надо сократить, там вот это все. Но уже поздно, мы потеряли уже сколько, я говорю, два поколения. А сейчас вот дети сидят три года ребенку, он сидит матом одним разговаривает по телефону. Матом. Это страшно печально. Великий, могучий русский язык. Вот так. Ну что, но зато, как бы тяжело не было, мы вот старшее поколение гордимся и как-то вот трепещет сердце, когда мы смотрим наши якутские фильмы. Вот действительно пошел, как говорится, фурор нашего якутского кино. И когда бывает действительно приятно, как так думаешь, там на этих всяких разных конкурсах, на фестивалях обращают внимание на якутские фильмы, как они, откуда не понимают наш быт там, нашу, наш этнос там, вот это все, и наши фильмы получают призы. Это тоже очень много значит. Вот выросло такое поколение молодых, талантливых режиссеров молодых, которые вот стали ставить такие фильмы, и которым удивляется весь мир, вся страна удивляется. И вот только то, что вот сейчас вот начинается, сейчас вот только начинается пора, что вот эти наши якутские фильмы начинают уже по всем регионам, по всей России показывать, да, Алексей? Будут показывать, да? Все. И поэтому надо с учетом Пушкинской карты, надо начинать показывать свои фильмы у себя здесь вот. Вот мы сейчас начали проект в апреле месяце 100 фильмов столетию ЯССР. И что вы думаете, преподаватели говорят? Анна Степановна, дети наши не смогут смотреть якутские фильмы. Я говорю, как, ну надо их приобщать рано или поздно. Надо приобщать. Чтобы сегодняшний, который не понимает свой родной якутский язык, потому что мы не учим, у нас всего там 2-3 школы якутские, да? Дети не учатся и не понимают. И, и в кинозалах тоже, тоже, тоже коллапс, правильно же? Мало ходят на якутские фильмы. Но нам надо, как говорится, приложить все усилия и как-то приобщать детей, школы, там вот эти учебные заведения все, приобщать к своей этнокультуре, к своим фильмам, к своим традициям национальным. И я думаю, что этот успех, когда вот есть такие люди, молодец, Иннокентий, что хотя бы вспомнил нас, пожилых людей, в свое время, когда мы работали в книге в своей. Конечно, мы еще не читали, но потом отзывы по телефону сообщим свои, свои мнения. Это, конечно, хорошо. Я считаю сейчас, кто-то у телевизора сидит, это тоже уже не то восприятие. Когда сидишь с книгой в руке или газету читаешь, это, знаете, совсем другое восприятие. Это как бальзам на сердце, особенно для нас, для пожилых людей. Ну, спасибо тебе за этот хороший шаг. И все. Ну, что, дальше будем жить и процветать, и все, как говорится, все вместе. Анна Степановна, не, не садитесь минутку, не садитесь. Пользуясь моментом, хочу вручить награду Анне Степановне. Вот почетный знак ветеранов Всероссийской организации ветеранов. Кэлэн Почему-то вы к нам пришла. Ветеран, ветеран. Сөп. Үтүө күнүнэн бука бары манна мустубут биир дойдулаахтарбыт уонна Иннокентий Иннокентьевич ыалдьыттара. Бүгүн бу сүрдээх үчүгэй Олоҕум суола диэн биһиги биир дойдулаахпыт, убаастыыр убайбыт, альбом кинигэтин сүрэхтэниитигэр кэлбит бука бары ыалдьыттары, ото бу кырдьык айар үлэһиккэ Кинигэ тахсыыта оҕотун курдук буолар, онон биһиги бу үрдээх ыралаах үлэттэн тахсар кинигэ буоллаҕа дии. Ону бары даҕаны өйдүүр буолуохтааххыт. Биһиги булана бу Иннокентий Иннокентьевич Уус Алдан улууһун үс геройдаах Байаҕантай нэһилиэгиттэн төрүттээх, бары билэр буолуохтааххыт. Онон түгэнинэн туһанан биһиги Мин Тандам диэн документальнай кинигэни устан историяҕа хаалларбытыттан биһиги бары Тандалар үрдээҕин үөрэбит уонна киэн туттабыт уонна махталбытын биллэрэбит. Уонна бу курдук өссө даҕаны айа-тута тураргар диэммит баҕа санаабытын этэбит. Доп-доруобай Саха сирин киил эттээх маһыны бу курдук чэгиэн, чэбдик сырыт диэн дьиэ кэргэҥҥэр, оҕолоргор ситиһиини баҕаран тураммыт. Байаҕантай улууһун дьаһалтатын баһылыга Савва Иванович Егоров ыыппыт эҕэрдэ суругун ааҕан иһитиннэрэрбин уонна туттарарбын көҥүллээҥ. Убаастабыллаах Иннокентий Иннокентьевич, эйигин Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитин, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайынын, Россия бочуоттаах кинематографиһын, Россия кинематографистарын сойууһун чилиэнин, Уус Алдан улууһун Байаҕантай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕун, үлэ уонна киинэ бэтэрээнин, бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүнэн Олоҕум суола диэн дириҥ ис хоһоонноох кинигэ альбомун сүрэхтэнэр күнүнэн Байаҕантай нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Убаастабыллаах Иннокентий Иннокентьевич, эн олоххун барытын республика киинэтэ сайдарын туһугар анаатыҥ, биһиги нэһилиэк үйэтитиллэн хааларыгар Мин Тандам диэн икки документальнай киинэ устан хаалларбыккытын нэһилиэк дьоно-сэргэтэ үрдүктүк сыаналыыр уонна муҥура суох махтанар. Баҕарабыт эйиэхэ сириэдийэн тахсар үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны. Эҕэрдэни кытта Байаҕантай нэһилиэгин баһылыга Сава Иванович Егоров диэн эҕэрдэ суругу эһиги сылаас ытыскыт тыаһынан туттарарбын көҥүллээҥ. Махтал буолун. Махтал буолун. Билигин тылы биэриэхэйин биир эмиэ киинэҕэ аксакаалбытыгар гиги бүтэрбит киһибитигэр Айсен Юрьевич дойдуга Я Иннокентий Игнатьевич эҕэрдэлиибин бу кинигэн тахсыбытынан уонна кинигэн сүрэхтэнэр күнэ, онон улахан эйиэхэ махтал. Мин көрдөхпүнэ үчүгэй кинигэ ха. Иллюстрацията хаартыскалара элбэх буолуохтаах да. Ол дьэ ол үчүгэй. Иннокентий Иннокентьевич биһи билэбит 90 сыллардаахха киинэҕэ хаамай улахан тойоно диэххэ руководителэ тэһэп диэ. Кини быһаарар буолла киинэ вопросын. Комитет по кинематографии диэн при правительстве Республики Саха-Якутия улахан доһунас. Ити тоҕуһун сыллардаахха хаамай ыарахан сыллар этэ хэптэ. Ону буолла баҕар хорохтор умнубуттара буолуо, онон туох-туох буолбутун манна бу хуруйаммын значит туруйдум, ону эһиэхэ чаары гынабын. Значит так, 1996 сыллаахха Майга, бу Майга, комитет по кинематографии сеттен тэриллэр. Ол иннинэ буоллаҕына 1995 сыллаха Государственный комитет Саха СССР по кинематографии видеообслуживания диэн. Онтон департамент по кинематографии, управление кинофикации диэн. Онтон была комитетынан түмүктэнэр. Онно буоллаҕына главный киһибит председательбит буолла Иннокентий Готовцев. Так. Аны туран тоҕуһун сыллардаахха хаамай дьэ били саха киинэтэ искусствота өрө таххар эптэ. Онно буоллаҕына хайдах саҕалабытай? 1909 сыллаахха апрельга Творческое объединение Северфильм диэн тэриллэр маҥнай. Ону тэрийбит киһи Алексей Семенович Романов ылар. Онтон буоллаҕына 92 сыллаахха бу бэс ыйга Государственная национальная кинокомпания Сахафильм диэн тэриллэр эптэ. Онно буолла эмиэ Алексей Семенович Бартыларий киинэ түһэрэр, кини киинэлэрэ буоллаҕына международный антах мировой уровеньҥа тахханна кини пристар ылар эптэ. Онон элбэхтик үлэлээбит бу Алексей Семенович олорор уонна бу Комитекка үлэлээбит Иннокентий Готовцев. Так, хаамай ыарахан, хаамай ынырыктаах тоҕуон сылардаах дьэ биһи киинэбит саха киинэтэ өрө таххарап диэн. Өрө таххан буоллаҕына дьэ бу Эдуард Новиков олорор, Московский международный кинофестиваль Гран-при ловытаппия. Аны туран эһиилги сылыгар Борисова Любомия Московскай кинофестивальга эмиэ приз ылар. Хайда оннугуй сахалар олох сатамматылар дииллэр үһү. Аны туран билиҥҥээҥҥэ дылы Давыдов диэн киһи бар, Амма киһитэ ол эмиэ пристары ылар. Постоянно ханна эрэ биһи кинофестивалларга хахалар биһиги киинэ киинэлэрбитин көрдөрөн приз ылабыт. Дьэ ол үчүгэй буолта. Наһаа үчүгэй. Онон буоллаҕына бу сыратын, сылларын ньиэрбэтин бараабыт бу тоҕун сылардаахха Иннокентьевич Готовцев олорор, онон махтаныахха наада. Кини үлэлээн аны туран миэхэ туох сыһыаннааҕый диэн лично. Аны туран мин буолла да эмиэ киинэ түһэрбитим художественный полнометражный туох диэн «Жизнь хара дьай хонноҕор» диэн. Онно тэрийээччинэн кини эмиэ үлэлээбитэ мин киинэбэ. Аха, мэрийнэн игин сүүрэн көтөн хаччы булан вот көмөлөстөҕө да улаханнык миэхэ. Ол киинэн буола пока көстө илик таккыаҕа. Маҥнай туох диэбиттэр көрөн баран эн киинэн бу кинофестивальга көрдөрүөххэ наада диэн хэпти манна Дьокуускайга. Онно була ровно 2 жыл подряд кинофестиваль буолбатаҕа. Онтон була пандемия кэлэр хэпти 2 жыл эмиэ пандемия онон була киинэн пока сытар көстө илик. Онно буолан көмөлөстө тэрийбит тэрийээччи бу ким готовцев. Онон эйиэхэ улахан лично бэйэм махтанабын эпти. Чэ итинник уонна дальше кини бэйэтэ эмиэ бу Эдуард Новиковтын киинэ түһэрэр уонна ханнык эрэ туохха эмиэ обязательно киинэҕэ кини киинэ үлэһитин курдук олох билэбит, үлэлиир уонна үлэлиэ даҕаны диэн эрэнэбит. Уонна доруобуйаны главное аха творческай маннык успехтар кыайыылар кэлиэхтэр онно була кини кыттыахтаах диэхинигин эмиэ да олох кырдьаҕас көрдөххүнэ олох эдэр баҕайы мин көрдөхпүнэ түөрдэн иккилээх үстээх киһи онон кыах баар онно Алексей Семеновичка эмиэ махтал киинэ Биһи киинэбит өрөгөйдөөтө хаха хахалар киинэлэр үһэ таҕыста на мировой уровень, онно бу икки товарищтар улахан көмөлөрө, үлэлэрэ кинилэр буолаллар. Махтанабын. Эйиэхэ эмиэ махтал буолун, Айсен Дмитриевич. Эн эмиэ эдэр көрүннээххин. Онон кытаат. Өссө да үлэлээх хамнаан биэр. Так. Билигин тыл биэриэхэйин Мария Ивановна Баишеваҕа, баһаалыста. Маннык хаалдахпына иһиллэр дьэ. Дьэ бастатан туран туох бар үлэ тыыл бэтэрээннэрин ордук чуолаан да кэлэн иһэр Кыайыы күнүнэн итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Уоннаттан биллэр туран Иннокентий Иннокентьевиһи бу наһаа үчүгэй олоҕум суола диэн кинигэтин кинигэ альбомун таһаарбытынан эмиэ биһиги бэйэбит Охлокоптар, Баайышаптар, Бакынанаптар дьиэ кэргэннэриттэн эмиэ итии истиҥ эҕэрдэлэрин туттарабын. Билин балтыларын соҕуруу сылдьар буолан кыайан кэлбэтилэр. Уоннаттан мин туох диэм этиэхпин баарабын. Бырааппыт Иннокентий Иннокентьевич кып-кыратык билиһиннэриим, хантан хааннааҕын, кимтэн киимнээҕин оттон билэргит буола эппиттэрин курдук ити билигин туох Байаҕантай улууһугар үс герой, улахан геройдар төрөөбүт ытык сирдэриттэн Тандаттан төрүттээх. Кини мин олох быраатым диибин, бииргэ үөскээбит, биһиги эдьиийбит оҕото Иннокентий Иннокентьевич эдьиийбит Надежда Готовцева диэн Кини бастакы улахан тапталыттан икки оҕолоох хаалбыта. Бу Изабелла уонна Кеша. Оннуттан ол таптыыр киһитэ КГБ-га үлэһит буолан, улахан майор буолан бу манна куоракка киирбитигэр киирсибэтэҕэ кыайан тэллэххэ сытар ыарахан ыарыһах бырааттаах буолан, онтон салгыы кэннэ онно дойдутугар хаалан биһиги эдьиийбит эмиэ биир сис туттар Байаҕантай киһитигэр норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, уһун сылларга биригэдьиир диэн билэҕит дии бары да, Гаврил Васильевич Заболскайга кэргэн тахсан, үрдээх элбэх бу бырааттарбыт, түөрт быраат, икки кыыс буолан төрөөннөр, дьэ Кеша ону барытын оҕолообут киһи. Оттон Кеша уонна Изабелла диэн ол мин миигин кытта Кеша 5 сааһыгар дылы балтыбыт Изабелла Изочка эрдэ түһүрэҕинэн илдьэр буолан баран хаалбыт, онус кылааска үөрэнэ сылдьан биһигини кытта иитиллибиттэрэ миигинниинчэ. Дьиэххэ Хлокоптар дьиэ кэргэннэригэр оттон ол туһунан кыра баар буолар аата. Кинигэни кырдьык ааҕа иликпин. Онуттан этиэхпин баҕарабын, кыра дааттан үрдээх туох наһаа эйэҕэс майгылаах, наһаа судургу көнө, ол-бу оннук-маннык киитэрэһэ таабат, улахан баайы хаҥалаах, улахан баайы уҥуохтаах, улахан ыйааннаах уол этэ. Ону дьэ түүннэри-күннэри көрбүт киһинэн ол мин эдьиийим Ирина Ивановна буолар. Оччолорго кини хараҕынан ыалдьан эмиэ үөрэммэккэ олорбут сыллардаах этэ. Ол иһин ону Кеша олох эп-эһээхий кэлбитигэр кинини олох түүннэри-күннэри көрөн-истэн улаатыннарбыта. Ону мин бырааппын наһаа таптыйбын, бырааппыт куруутун биһиэхэ эмиэ хас бырааһынньык аайы эҕэрдэ эҕэрдэлиир, билсэ сылдьар, онтон наһаа үөрэбит, умнубат эбит диэн оҕо сааһын сылларын диэхпин баарабын. Уонна этиэм этэ туох диэн тоҕуон сыллар кырдьык наһаа ыарахан сыллар этэ. Онно биһиги эмиэ бу оттон саха арыыйтан эмиэ үөрэхтээхпит дьаһаныыбыт да ол мустан миэхэ куруутун этилэр быраатын алдьахайдаах киһи дии. Лена кинотеатр, Центральный кинотеатр олох бизнес уйата буолаары гынан бүтэн эрэр дуу диэбиппит. Хата бараммыт онно наһаа үчүгэй киинэни көрдүбүт широкоформатный өссө лотерей дуо туох диэн этэллэр да ол кырдьык ити сылларга кинематография киинэри булуду бараттыгар нор хаһаайыстыбатын бараһалаатыгар ити бизнес наһаа кимэн киирэн ыарахан сыллар этилэр ону олох атаҕар туруорсубута дьаһаныыбын туох баар олох сүүрэн көтөн түннэри күннэри Оннуттан дьиэ өттүгэр, хаһаайыстыба өттүгэр олох биһиги тапталлаах кинииппит, Саргылаана олох хайда диэххэ үлэлээбэккэ олорон оҕолорун икки үчүгэйкээн уолаттар билигин IT сфератыгар үлэлиир дьаллар. Оҕолорун олох бэйэтэ көрөн-истэн Кеша күннэри-түүннэри наар командировканан сылдьар. Онутун то диэн этиэхпин баар эбитинэн сибээстэн олох олоҕун бүтүннүү киинэҕэ кырдьык киинэ туһугар оройуоннарга эмиэ кинотеатр аһыллыытыгар эмиэ үрдээҕин үлэлэспитэ дии саныыбын. Онуттан Уус Алдан ити Федотовтаах эмиэ үчүгэй баатык өйдүүллэр саныыллар. Онно кинотеатр аһыллыбыта да Кеша Бороҕоҥҥо да. Вот. Онон тиэхпин баарбын туох дьэн наһаа үчүгэй куоракка үөрэнэн Кёнигсберг дии саныыбын советскай диэн ааттанар эбит эбит дуу диэххэ. Ону үрдээх үчүгэй культуралаах, онно үчүгэй профессиональный таһымы аан бастаан ылан кэлин эмиэ ити Санкт-Петербургскай бүтэрэн да ити чугар олох улахан профессиональный оскуоланы бардаҕа диэн. Онтон бырааппар этиэм этэ билигин да этэр хэттэ уонун буола илик. Биһи хэттэ уонуттан тахсыбыт дьоннорбут онноор үлэлии сылдьабыт диэххэ бу Алексей Романович Алексей Семенович Романов Маишка ханна тиийбитэ буолар эмиэ билиэхпин наһаа баҕарабын наһаа чаҕылхай кыра детсад саҕаттан кыыс этэ Маечка оннотон ол саҕаттан билэбин эмиэ кэргэнинээн Шебатык биһиэхэҕэ мин ол детсадка директор этим онно кэлэн эмиэ олорун ылсыһан онутун билигин аатын истэстэн наһаа үөрэбин киинэбит сахабыт киинэтэ олох үрдүк чыпчаалга таҕыста онон бары даҕаны үөрэбит көтөбүт уонна киэн туттабыт итинник үлэ. Үөһээ чыпчаалга тахсыытыгар оттон олоҕун барытын анаабыт бырааппытын уонна бүгүн өрөгөйдөөх ити үчүгэй баайы кинигэ тахсыбытын итиитик истиник эҕэрдэлиибин уонна дьиэ кэргэҥҥэр тапталлаах доҕоргор Саргылаанаҕа наһаа үчүгэйдик уһун баайытык куустуһан сып-сылаас куруук астаах остуолгут куруутун тэнийэ турдун эйиэхэ туох баар дьолу-соргуну баҕарабыт биһиги дьиэ кэргэн аатыттан. Махтал буолун үтүө тыллар иһин. Учууталбыт биһи преподавателлэр кыратык эмиэ наукаасыһаннаахпыт да араас конференциялары ыытабыт, онтон бу олох уруога үрдэр эмиэ тапталлаах учууталбытыгар Федор Иванович Васильев диэн Саха Республика кэмитиэлээх учууталыгар сыл аайы конференция, иккилии сыл буола-буола конференция ыытабыт. Ол ону бу тахсыбытын ити как раз билигин аҕалбыттарын тутан тураммын бырааппар биэриэм булахтыыбыт. Так. Аны тылы биэриэххэйин эмиэ биир биллэр саха сиригэр эрэ буолбакка билигин уже аан дойдуга эмиэ тахсан биллибит режиссербүтүгэр Эдуард Алексеевич Новиковка Инникентий Инникентийи кытта хас да проекка үлэлээн тураллар. Үтүө күннэн. Оттубу Иннокентий Иннокентьевич олоҕум суола диэн кинигэ таһаарбыккынан мин эҕэрдэлиибин. Оттубу Иннокентий Иннокентьевиһи кытта бастакы билсиим диэн бу мин тамдан мин там тандам диэн киинэннэн билсибиппит. Кини бастаан миэхэ кэлэн бу бэйэтин төрөөбүт нэһилиэгин туһунан киинэ устуохпун баҕарабын диэн этииннэн таххыбыта. Ол кэмҥэ буоллаҕына мин бэйэм оттон быһака пилимҥэ билиҥҥээҥин да үлэлиибин. Онно үлэлии сылдьартым. Онно хамнас иһин кылкыра, оннук маннык дьиэммин дьаһанааммын бу бэйэм туох чааһынай студия тэриммитим. Кинокомпания эн диэн дьардьахардаах улахан аастаах. Манна бу ким Иннокентий Иннокентьевич студията давай. Ол дьэккиэн кыттыһаммыт бу мин тамдан диэн кинини бастаан оҥорбуппут. Мин бэйэм устабын, оператор да быһыытынан маны бэйэм же монтажтыыбын. Ол иһин бile айанныырга үчүгэй. Камерабын ыллым даҕаны онно айаннаалабыт. Ол да бастаан ол эппиэтинэстээх Тобул Танда диэн киинэни оҥорбуппут. Уонна Тобул киинэни биһирээбиттэрэ. Онтон дьэ өссө иккистээн хакастаабыттара. Вот да Танда 2 диэн. Дьэ онтон өссө тохтообокко атын нэһилиэктэр бу Хахайрын нэһилиэктэрин хакаас ыламмыттан билигин аҕыс киинэ курдук баар. Ол курдук ол Горнайга ити Малтааны нэһилиэгин туһунан устууппут. Ону биһини устарбыт диэн бардыбыт аны уста эспэппит. Барабыт онно хаста да хылуупта айанныбыт кинилэргэ. Хайын барабыт, кыһын барабыт, хаас барабыт оннук. Оннук устаммытыттан инник аҕыс кинэлээхпит. Онон мин бэйэбэр буллаҕына холору устааччы киһи буллаҕына бэйэм устабын, бэйэм монтажтыбын, ол иһин били туох ылаан. Хас ырыа аайы Һин биир уопут, үөрэх. Онон бу бэйэм хампаанньам, чааһынан хампаанньам билигин оннук үлэлии турар. Бу кэлин буоллаҕына дьигэр хакастар тохтооллохтор дьиба хамсык ыыры кэлэ алда буолаах, онон тохтоолбут буолаах, онон бу ким Иннокентий Иннокентьевич продюсерым буолла. Онон өссө да хакастары булуоҕа диэн эрэнэбин. Оннук оттон уоннаттан өссө төгүлэҕэрдэ маннык туу кинигэни ааҕа иликпин. Оттон оннук дьэ. Эдик кэнниттэн бииргэ биһиги саха фильмҥа үлэлиибит, ол иһин мин кини эдиитин түмүктээн кабыһыам. Ол саха фильм кинокомпания аатыттан биһитиитиг истинник эҕэрдэлиибит. Бу кини олоҕум суола диэн кинигэтин сүрэхтэниитигэр. Инникинтин иккинчи готовсылы был икки сыллаахтан ити комитетка председатель үлэлиһырыттаҕына, биһи онно кинохроника студия үлэлээтэхпитчи. Ол онталыты билсэбит, ону күн бүгүнүгэр диэри аны члены Союза кинематографистов буоламмын хинэ төрөтөр көртөн кэпсэтэбит. Ону ааһан биһи сосед биир дьиэҕэ баара биппит. Хинэ отор хаһан да көрсөбөтөх хотору-хотору таһырдьа көрсөбүт дорооболоһобут иҥин. Ылан. Наһаа үчүгэй, конечно, бу кинигэҕин өссө даҕаны ааҕыахпыт. Биһиэхэ баар. Уонна эниэхэ кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Өссө да маннык чэгиэн чэбдик сырыт. Дьиэ кэргэҥҥэр үчүгэй дьоллоох олоҕу, сиэннэрин улаатыннар, ити уолаттарын уже билигин Саха сиригэр биллэн эрэр уолаттар эбит. Наһаа үчүгэй. Ини уолаттардааххытан киэн туттуохтааххын. Уонна бу биһиги ааппытыттан, кинокомпания аатыттан эниэхэ эмиэ бэлэхпитин туттарабыт. Бу эҕэрдэ суруктаах. Маны бэйэҕин үчүгдүк ааҕыам буоллаҕа дьи. Бу маннык эҕэрдэ суруктаах маны чыманнык ааҕа турбаппын. Уонна саха халындаарын бэлэхтиибит бу. Аха. Ону өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Барыта этэҥҥэ үчүгэй буолуо. Ону барыгытын бу кэлэн иһэр Кыайыы бырааһынньыгынан эмиэ итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Так. Он өссө ким этэр баҕалаах баарый? Салашина диир Иннокентьевич. Туох улаханнык хаһан даҕаны хаҥаппаппын иинээппин, конечно, мин үлэлиир сөбүлүүбүн. То киинэбин бэйэм фильмов провешиться еттим кинопрокатка. Алтуон чахыл үлэлээтим чэ ол онно. Бу быйыл биир сыл буолла тохтообутум. Госкинохранилище үлэлээбитим бүтэйгим. 60 сылтан орто, өссө орто. 62 63 Бу кино, кино систематыгар. Ага. Конечно, туох диэн оҕоттон 19 сааспыттан буллаа дии. Онон силиһим барыта онно баран хааллаҕа дии. Уонна бэйэм киинэлэрбин наһаа сөбүлүүбүн, проверкалыырбын өбүлүүбүн. Өбүлүүбүн. Даже хороҕор буоллаана чыбаар ким дааны этэллэр ол фильм туох буолуой баар таах кусаҕан үлэҥин диэбит курдук саныахтар билбэт буол үлэ хайдаан ким да киһи билбэт ким да үлэлээбитин иһин даже дворник да бэйэтэ үлэтин сөбүлүүр потому что үлэлиир кини ол быһыытынан буоллаана туох бу киинэбин наһаа таптыыбын бу киинэни мин оҥоробун уонна бу киинэҕэ дэлээх элбэх дьон дьылҕата баара буолуой дэлээх элбэх киһи сырата манна баара буолуой Дэлээх элбэх киһи бу манна үлэлээбитэ буолуой, туохтаабыта бары таптаан тураннар оҥороллор диэн. Наһаа онон бэйэм үлэбин наһаа астынабын, таптыыбын. Дьэ ол оннук. Уонна буоллаана туох Иннокентий, конечно, эдэр баай кэлэн үлэлээбитэ. Уол оҕото этэ онно, конечно. Туох биһиэхэ кинопрокатка тойонноон наһаа туох хайда ити мин наһаа элбэх туоҕум суох маннык били литературнай иһин тылым суох алдьархай үчүгэйдик аһара бэккэ алдьархай диэн аһара бэккэ үлэлээбитэ өрө туппута элбэх киһи конечно үлэтэ биһиэхэ улуу дьоннор Иван Спиридонович Виссарион Андреевич Клёцкин Анатолий Александрович инде наһаа үчүгэй дьоннор үлэлээн барбыттара алдьархай аһара үчүгэй дьоннор Ону кини эмиэ кэлэбиллээн, өрө тутан, иһин биир кинини туох бүгүн олорбокко бээтин тугунан биһиттэн илдьэ баран хааллахтара дии. Семен Алексеевич эмиэ үлэлээбитэ. Наһаа Алексеев диэн өйдүгүт батах да, наһаа үчүгэй баайы эмиэ директор. Осенан бу кине эйгэтигэр чахчы таптыыр, чахчы ханыыр дьоннор үлэлииллэр эбит. Онон буоллаҕына туох диэхпин баҕарабын. Тохтан халлол кэмрэн болан чэ Иннокентьевич буоллаана үлэтигэр наһаа ситиһиини баҕарабын олус диэн уонна буоллаана олоҕугар эмиэ ситиһиини ити даже куруук өрө өрө кырыйдым да диэбэккин туох да диэбэккин тоҕуһуон гыҥар диэри бэтэр даже этэҥҥэ буоллаххына сүүскэ диэри тиий самый главный потому что киһи санаата киһи санаалаах буоллаана киһи олорор Ол быһыытынан буоллаҕына, хаһан даҕаны аккаастыахтаахпыт олохпутугар. Онон дьоннорбор барыларыгар туох эҕэрдэ, кэлин иһэр бырааһынньыгынан бары доруобай буолуҥ, бары киин үлэһиттэрэ, бары оптимистар, бары үчүгэй дьоннор. Бары үчүгэй баҕарабын. Дьэ, ити курдук бэҕэт көрдүгүт. Ол сэнэ бу киинэ эйгэтэ диэн абыланнаах. хайысха диэххэ наада. Бу киинэ эйгэтигэр кэлбит киһи бэйэтин олоҕун ол онно биэрэн туран сылдьар уонна үлэлиир, айар, тугу эрэ оҥорор. Онон киинэҕэ кэлбит киһи хайан да, хаһан даҕаны атын сиргэ барбат диэххэ наада. Оттон тоҕуһун бырыһыны диэххэ сөп. Вот, ону бу олорор аксакалларбыт эһиэхэ көрдөрөллөр. Хайдах курдук кинилэр бэйэлэрин олохторун эдэр хаастарыттан саҕалаан бу бүгүҥҥү күҥҥэ дылы үлэлээн-хамсаан бу киинэ Саха сиригэр сайыннын диэн үлэлээн-хамсаан кэлбит дьоннор диэххэ наада. Дьэ уонна бу манан түмүктүүрбүт буолуо. Иннокентий Генчиккэ баҕарыаххайын өссө даҕаны Иван Спиридонович курдук кинигэни хоруйан таһаара турдун. Бу маннык кинигэни таһаарар диэн ол сүрдээх дьоһуннаах, махталлаах үчүгэй дьыалабыт летопись суруллар булаа дии ол сэнэн бу кинигэҕэ. Кэлин кэлэр көлүөнэлэр бу кинигэни көрөннөр өйдүөхтэрэ, саныахтара, оо бу саха сиригэр бачча сыллаахха бу киинэ маннык тэриллибит эбит, маннык оҥоһуллубут эбит диэн. Вот. Онон мин эмиэ киинэ кинигэ суруйбут киһи дуу диэн санаа кэллим кэнники. Вот. Киһи киһиттэн инник туох ылар эбит ол сэнэн туох эрэ хамсаныыны ылынар эбит. Онон баҕарыахайын инникини өстө даҕаны бу Сахан сирин нэһилиэктэрин туһунан ити чубай киинэни устан саҕалаабыккытын өссө даҕаны салҕыы бар үлэлии турун. Дьоҥҥор-сэргэҕэр үчүгэй доруобуйаны, байылыаттаах олоҕу, уолаттарын бу саха сиригэр буолбакка уже аан дойдуга таххыннарар саҥа технологияны баһылаан үчүгэй кыахтаах уолаттар тахыбыттарын биһи үс сүрэхпититтэн үөрэбит. Кинилэргэ эмиэ баҕарыаххайын ситиһиилээх үлэни уонна бу, бу курдук биһиги бу киинэлэр маннык үчүгэй мероприятиеларга курутун түмсэммит, үтүө санааны этэммит, үлэлии-хамсыы сылдьыаххайын. Бары үчүгэйгиттэн. Уопсай хаартыскаҕа түһүөххэйин.